sumal fa salamo, if you have your Bible, just turn to Psalm 84. Salamo eval sumal fa amata u faitau maila atato faitau ile fai upu mumua se fa ngatal fai upu fitu le Paul nei. We're going to read from our Psalm version from verse 1 to verse 7. So just follow along if you have an English version. If you don't have a Bible, make sure you listen good tonight. Ale foi sau tu spaia o sau maoe wa le masania na isi au fale le tua sa ele ngai lingi mauna tu lima le tu spaia. Aso ia o manatua back in the days tu telo pauale le me masania le tangata o lan tu spaia malanga pese ya lu e fa pena na al ne vai taimi ia ole ai askus spaia le se pese le foi se kele fongi e mane foi pe ngai sau kele fongi fa pena ni tonu tu spaia. Amen. La tato fai tau fa longo le lei pe fai le so tu spaia ia ina ia o atu le fionga le tua I lo loto le nei fiafi. O ye? O ye? Wa sauni fai tau? Ta tato fai tau fa tas ye ia fai tau. Yo bo awe e matuama na umia o wafioanga. O loo nau lo wanganga ma ua lai loa I le fia aluatu I lo toa o Iova. O lo alanga fia lo uloto ma lo utino I le atua soifua. E moni o le manulele ua maua se fale o le pea fo'i ua maua sona o fanga e tuuai lana toloai. O au lava fata fai taulanga Iovo a ue o lo utupu ma lo uatua. Amo ia I lātou e no nofo I lo fale. Lātou te vivi pea I a te oe. Amo ia le tangata o lo I a te oe lo na malosi. O ala wai lātou loto ia. Bo ui ane I lātou le vanu o peka. Ua fai lea e I lātou ma vai puna. Ua ufitia ai I le manuia ono o le wanga mua mua. Lātou te sāvavali. Tau I siona I luma o le atua. Amen. Vi ia le atua le nei po. Blessed be the name of our Lord. How beautiful are the places where you live, O Lord. My soul wants and even become weak from wanting to be in the house of the Lord. My heart and my flesh sing for joy to the living God. O kai manga ia kelenga up. A umal tato maftanga fa muli mailo le mato home cell group fa muli mole. Vi ia le li le Paul nei a alu le falo loa ale sunga le apostolo ta se le ni uma mela wa ia. Ia fa mama uma ia fa penana wa ne ia se me toile nei po. Vi ia tama e se ko pai ni Tavai ala mela ia ha o ia la e Copenhagen ai me umano iai ai aluatu falo loa fai leo fa mai bishop e taise leni me uma na fai le tangata ngai la le ia lu fufi le mai lo ku mai sa le ia ni me te maua I se falo olo se leni ai le paule na le wa ai amen a umalone ale enjoy ai le Paul nei a o te bavealu a tause baino ala wo ia malua tala no ai ia ma fa penana fa masani ai le tangata amen vi ia le li mo onga o le loto le fai salamo e le mo faino fa maliaina lo na loto I se mea o le o langa li nei. Po le ale matanga o fia o mea tula I mai. Ne a foi le lei o mea ufa pena ana e mata atuanga iai. Fa mai le tala al fai salamo le Paul nei le li e le fa amalia ina o lo loto I mea na. Pa wale me le fa ngau iai, my desire and my soul longs and faints for your court. Pa wale te fia iai le mea o iai lo le lei te fia nofo le mea o iai lo pa ia I want to sit there I want to dwell there
I want to be where your glory and your presence is at. My heart is longing and my heart is desire to see your goodness, O God, in your holy place. Mo'o ale nganga. Now e fo ile locho. Ola mtaupu mo ile Paul nei the blessings of dwelling in God's presence. O famani yanga te maua ina wa nofo I te tonu me o yai le pa I o le li. Failo tua o yo le ale mel na lo e whanga ngau iai. What does your heart desire? Tala noa iai. A whai o le teine na nofo yo taftafa whai ai o e nau nau iacha. Ai a whai o tama na whai le iai. O ki wha sao le mea. Amen. O le nau nau o le manulele I nofo le whale o le atua. O le nau nau o le pea pea I whaiso no whanga le whale o le li. That's what the sparrow desire. That's what the birds desire. Build the nest where the glory of God is at. I am not for salamo mababa ai for my no. Something is not right. The house of God is built for me and my children. O le fale le atua wa faya moa o malak fanau. Ele faya mo le manulele. I find my enjoy le manulele me ai I te tonu o lo toa. For my first salam ever prefer. What about me, Lord? They enjoy your presence. They eat the crumbs that fall in your house. But what about me? Say life of fanga ai manulele it tonu lo toa me o yai lo pa ia. I prefer out nei. They are not enjoying your presence. Tama wo fi o atu lo macha ngo fi. He envy the sparrow that live around the house of the Lord. Tinga le loto el faisal mo yai. Ya oi le polene. Filelia il manulele funga maile na au mo atu fa penale man repeta yao au le tangata na fire le tu ele ona fatusa le tangata na tu ele le tu ona mamalu o le ale mele na ye lo loto tena na me pala tena na me fa penale funga maile ai uma tayao tena na me le sona nga Falongol upo Yesu. Falongol tala Yesu ele stala. Amen. Se amu ile tangate falongo mafai. Awasha ele ngaya choite mawai me uma le rangal nei ai mai mawai lo wola. Leonanga mal soifuanga lo eva ai toilo na mata ngofie malona lale lei to sina ilo mafofau to sina ilo loto. O me mua tayao. Eli se vai nga mai ale loto tala no ape ele se la un foia. La hafe tu fa ya la me pe ele se me tupu. Te no. Mai ele fe au fa tu lu mai fa matamata ele kalesia. Mama I wanted to push me fa pena. Kitilo kulo fa pena. Nga fe mo wa fa pena. Mai karkar ngo ka ngo fa la ko sau so mai luma I se ma ko kilo uma yawe. Amen. Awane ina ngaulo lote me va me vai. Awa fo ini fa pena na emana umia me uma chayao. Mane yele chaleni. Mane yele angava. Mana ia me uma ia.
A o le whanau I le nganga o le atua ma le mana umia le atua ma le mana umia me alofa le nganga pa ia o lau te talo ia o le pōnei whaawau pea. Tau ma whai pea. A ngai pea I luma. Awala ma I maua le taimi me mūtai au. A ngai pea I luma. Sa ili le atua se manu o iai le avanoa. Sa ili le atua se manu o iai le taimi. E pei o le tanga le whai salamo. E nau lo na roto I mea lo te tonu o le whano Iova. Blessings of dwelling in God's presence. Oh, hallelujah. Lela amata le Paul and 8. Whaamanianga te maua ina o e iai tonu o le paia o le atua. Ile fai upo e wha. Pasaulunga Ricky. Verse 4. Chapter 84. For how happy are those who live in your house. They are always giving thanks to you. Oka kwa mangaya. Blessings of living in the presence of God. Whaamanianga mo mua te maua a iai tonu. Lela fasol solo atu. Amen. They are forever praising your name. Te lo oele umale bi inga ave ile atua. Ya ila tau o e whanau nau le whanau Iova. Ao ona e Facebook. E ia mea e te whaita talai e le tauna e whaita talai. Halua I lava. E umat fia I tūla o whapena ona e nofo ia I runga o nei mea. Po ai e nga whaia ngei mea o whai mea whaavale al telo tangata. Amen. It's a good method to communicate. I tell you, Lord, o isangata pai o le fia ia lato post la posilu. Amen. Te lo ele mele tu pul fale o le atua. E te lo ele mele tu pul fale o le atua. Falongo el talal tu spaya. How happy are those who live in your house. They are always giving thanks to you. The fruit of our lips is praise. The fruit of our lips is thanksgiving. The fruit of our lips is adoration, worship, and gratitude. O fua ia o tātou la ngutu. O fua o la ngutu. E ainyo la ngutu. O fua o la ngutu. O le viinga. O fua o la ngutu. O le nganga whaftai. O fua o la ngutu. O lau tapua inga I le atua. In the house of God, doubt are gone. Fears are gone. Unsettled questions are gone. They do not exist in the presence of the Lord. Te ilo ole me malie, ole masolo salo, e alufafo. Ole popole, male fefe, tu muli malie atu. O mafaufaunga manu da tunga, ele o mafai o na yaisi tali, ua le ai. Ai te ilo ole me tupu I tolo me iripa ia o le atua, vi inga. Ole fua o la ngutu, vi inga. Ole nganga whaftai I le tua, vi inga. Ole sisi o lima, vi inga. Amen. Falongo le pewa suma tolu. Alona fa yupa suma lima. Looking at Hebrews chapter 13 and verse 15. Uia te tatou, uia tatou te avatu so aile taulango vi inga I le atua. O le fua leo tatou la ngutu. O lo whafta yatu lo suafa. Through him, therefore, let us all time offer up to God a sacrifice of praise, which is the fruit of the lips that thankfully acknowledge and confess and glorify his name. Paul and Silas
Paulo Masila. Wala experiencing le mea tau o le whaamanuianga e maua le whale o le atua. Paul and Silas experienced what we call the blessings in the presence of God. Amen. They are not in Jerusalem. They are away from the temple of God. They are in a foreign land preaching the gospel. But in the midst of their trials, no one can silence them from praising God. Tilo oi Paulo Masila. Wale o yai ton wale manu manu. Lale wo fighting on wenga fa missionary. Lo fewa I te tonu matala ile finangalo le atua. Ile fa salo toino le tene titi no ru tenoina te moni. Wala foi tono el fel pui pui. Wala to faleanga, wala to sasa. Ile ngato nunga le mu po nga matinga. Ele mo fai se on ta fia nguto le to lua le. Mailia bi inga. No one can silence them. No one can shut them down. In the midst of their trial, they lift up their voices and start to sing. Hallelujah. Se fia moa se kalesia e fa penana bi vi te mi fainga ta. Fia moa se kalesia e o sana te mi o puanga. Fia moa se au lotu e mala malama nga yoyo le atua malenganga paia. A o mai tinga vivi. No one can shut them down. Why? Because they are the temple of the Holy Spirit. They know they have the presence of God. They don't have to go to Jerusalem to enter the temple. They are the temple. You are the temple. So don't cease praising Him. Ele umana malama oila utala le fayat. Ele fatal tali to olua le se yo Jerusalema. Le ai ola ua le manu manu le atua. Olo afio le atua ya ila ua. Fa penana la alalanga ono le pa io le atua le ta ui ayo la tangata. Oh hallelujah. A faida oia le manu manu le atua. Tau ne vivi le atua. O se fama nuianga sili lea. O lo vivi. Awa le teme te vivi ai. E ta lepe le atua mea lo fai ma fa le tano. O le teme te vivi ai. E lulu e le atua mea. Ina ia. Wa aia le mamalo le atua e lo soifua. I said this morning, the donkey doesn't want to die in a pit. Elefia manao le asini le e pe de tono le lua. Amen. When his master tried to put dirt on him, he shake it off, jump on it, he shake it off, jump on it. Hallelujah. Telo oil mele na tupu tono I. Fe mai le asini o telefia pei, o telefia matei, la tanuola la utamalea. And the Lord magnify and what to pala shake it asini o soilunga. Wata ile ono le bayatu la tu mai le asini te lo e me e tupu ile wonanga. You know what's going on in your life. Whatever trials come your way, you need to shake it up and praise the Lord. Whatever temptation comes your way, shake it up, praise the Lord. If you're going through some finances, shake it up. Praise the Lord. If you're going through a marriage problem, shake it up. Praise the Lord. Amen. Shake it off.
Keep praising God. You are the temple of the Holy Spirit. Paul and Silas, they shake it up. They look at each other and say, we're not going to be bound in here. It doesn't matter whether what we're at. We are the temple. For my sila ya Paulo, whether at you the malo lo or mea, whether at you the malo lo si pau or mea. For my Paulo sila, it's a mama la mola fiole to no fuari. It's a loa la ya ile to no fuari. Ole pule le ao me uma. Oh, hallelujah. Ole ali o mea I'm a fire on a two lumo le atua le. Ole ali me I'm a fine to na lumo le atua le. Sila amata na pese. Wo all time shake off I me pese. Wo all time vivi ai. Wo all time alangai. Aweche ba ai le pui papa le mele fa penala chula imai. Aweche ba chulona malosi. Ba ai ile atua ilona malosi. Look at God. He's a great God. He's a mighty God. Can you compare our God to all these iron bars here? No, Silas. Our God is greater. Our God is greater. Echelelo watua, ematotielo watua, sila pese. Shake it up, pese. Mai sila o Paulo kai fainga chatele. Fenga cha ole tau fili o lima ole tau fili o vai ole fa penana o nofo le mafai o nofoanga ona nofo le matautia o le toinga fa salanga fa mai Paulo sila e talitonu le poli e malepe filifilia e talitonu le poli e malepe palai e talitonu le afia filne pese awar tu inga lalo lau vi inga awal tuina ilalo lo leo pole ana tuina me tu lai mai lo soi fua le tua lo afio le tua no fali na tema fire so semea pese famanianga na mau o ina wa ye tonu pa io le tua eta lepe le tua so semea. God in his power will destroy anything that come against you. Oleale melo sawiache oleale melo tulai mayache ilona malosi. Oh, amen. Leale me tulai mai ilona malosi. Wo ole time te la ai. Wo ole time te sivai. Wo ole time si ilo lima. Wo ole time te alangai ile atua. Awa le wa matana ngai mai ile atua ilona malosi. Ile mena te iai wale aise fa moi fa mai tanga te ia te oi ta lo fai wale aise fa moi ole atua lo fa moi ole atua lo tai au ole atua le te au ona iai ole atua mo tai au ole atua na nafi ole atua le taimil nei ma tai au fa mai ale atua tu ilunga shake it off worship me. Hallelujah. Chelo ina wa mata ona pepese mavivi when they start singing and they start worshiping the Lord. Oh, hallelujah. Can you imagine all the angels in heaven say holy? Holy. Holy is the Lord God Almighty. For my little finger pause. Can you holy? Angel, pause for a moment. Someone in jail is calling upon my name and they are worshiping me. Angel, can you pause for a moment? I want to hear that. We were created to become worshiper.
Na fausia tātou e whai matanga ta whai viinga. Whamai lea tua angeru whatari lau. I know, o tonga ngana lea, holy, holy, holy. But something is happening down there. A fresh revelation that's coming out from the heart of those two in the prison. O ta pena lea tua ta lepe fili ngai aoe. O ta pena lea tua ngau sia mea nai lo ngolanga. O ta pena lea tua ave ese mea naro whai mawhala velave. Awalo manau mia lea tua lo leo le pohole nei. E te alanga mai vivi ia te ia nei a fiafu. God is getting ready. God is getting ready. O te le loa. O te le loa po le alto inga fili ngai. Lo no ti ai oi. Po a fa fita uli lo fa sanga I malo wonglanga. A lea foi me le go through ai oi. Ai le pole nei. Te mna si alo lima. Ma si alo leo. Mai alanga tu ya to ma le pole nei. Praise him. Praise him. Praise him. Praise him. Hallelujah. Hallelujah. Vivi. Alanga. Hallelujah. Oh, seke ele mande lebo. Ribo seke le mande. Oh, shalama seke. Hallelujah. You are worthy. You are worthy. You are worthy. Hallelujah. Hallelujah. Shekele mande. Shalama shekele mande lebo. Hallelujah. O oil le polene, o oil le malu. You are the temple. Le malu ovi inga. O oe le polele. A faina malepe fili wa mea I lima Paulo Masila. E ta lepe foye le atua. Mea lo faima fala ve lave u tato bolanga. Vivi a taia. Worship him. Hallelujah. Step by step, you're setting the pace. Your spirit leads the way. Hallelujah. I'll let me in your dwelling place. Hallelujah. Awesome is your grace. From glory to glory. From glory to glory. I sing your name. Your strength is all I am praised. Julie lava ai le polene. Julie lava ai le fiafile. Ina ua to ulu filifili. Ona o le malosio le mafuie. Te loa oe o le mafuie o le mena tupu ona sauma I nguto le to olua le. Ona le vi inga le to olua le. Na la nonga ia le atua le langi. Fa mai no le atua angelu te fatafai fafapea. Fatafai fafapea. Te loa oe le taimi na la nonga ia le atua le vi inga le to olua le. Na fatanga ia le atua le mafuie. Lulu. Ina ia talepe. Fale au ngaina. Talepe. Leane mele lo fai ma fala velabe. Leane mele lo fai fala velabe. Wale ma fai ayo na eso so. Le meo yaile le lei, le meo yaile pa io le tua. Leane mele lo fai fala velabe. Wa ol pole nei.
e te tua i lunga, mai alanga, ai te tango lea tua, e whai penana talape mea nai le pōne. How lovely! Mata o le ngana le loto o le whaina whamatala I upo. Nā le umi e te le toi ho o le mele. Le ale umi. Le ale umi o e mamao ma le no fuanga lo iai le mamalu o le atua. Le ale umi. E ma whaina si o li mai Paul e nei. E te whaina whapea mai a tau bishop, I'm okay. But ai te tono lo roto, lo mātutu. Wa e mana o mia. Wa o le taimi te whapei whai lo roto. O whamau lalo le atua. Au te sau to tua I luma. Lango te fia maua le mea lea. O uloi mata le rii u faisi leba na matutu. Lo loto lo ngā lala I lo fia ai ia te oi. Awani avea le manu o manuia. Awani avea manu lele lo le lei le atua. O te fia iai o lotoa. Ina i ova ai le mamalu o lau o fio. E peo nei loa le to lua le tono le fale pui pui. Nā le umi. I'm challenging you tonight. How long? How long you've been walking that dry season? How long are you going to keep on going in that dry season? This is the hour. This is the moment. Don't allow the birds to carry away your blessings. But allow yourself to walk into the presence of God tonight and soak within His glory. What will it take me to Tavai? What will it take me to Elia? What will it take me to Fama Wanaloi? My fire ma. What will it take me? Liu walo maya. I say fala eya ole Paul ne. Ilong le lei. Ma lo macha ngo fi. O lo take me le Paul ne. La te o sul pese angai mai. The altar is open. How lovely is your dwelling place. How awesome is your grace. Glory. Step by step, you're setting the pace. As the Spirit leads the way. Hallelujah. Hallelujah. How lovely is your
Lord, tonight, I want to drink from the fountain. I want to drink from that fountain that you offer me. I want a family in a lot to say, man. Well, now, lady. Fa'na no watu lo wanga ya cha oi. Ile no mati wala loa wala ai ni vai. Te ma fa'i no mai. Fa'i no mai. Oh, hallelujah. Fa'i no mai lo tangata. A faina ilo e Paulo mai lo e Sila. Le mea lilo anga ilo finangalo. Te mai de poni. O fia maua. If this too knows the secret into your heart tonight, Lord, I wanna get closer to where your presence is tonight. Refresh, revive, renew my heart. Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. I want to do an illustration tonight. In my whaiona e malamalama. Ilo iai to tono le pa ia o le atua. Amen. Mi ia le li. Now, so maili Jordan, sa mo oe. Oi. Sa mo e vili, sa mo Elijah. Tu fasanga meka sako. Fasanga lisi. Na ile lau tau fai wha mamalama ilo loto le pole nei me meta o le maia sautua tolu e le ma fai ona Yesu na malo sianga na te whainta lepe ina o tama e peru ia these are the three Hebrew boys Shadrach, Meshach and Abednego Sataraka me sakomapteniko Amen. Wa umana I oe o la te uloto, ele ifo, ele fatusa o Nebuchadnezzar. They make a choice. Ua fili o la te uloto, e tu mo la te watua. They make a decision to stand for their God. Can you imagine a great nation of Babylon? Le matauti o Papelonia, o lela will come against ili totolula. Amen. Now, I want you to focus. Ulima fatasi to sunga tataraka me sakomaptini ko ngoa ngai amata tulpone. Amen. Can you imagine o fa penana to tu le totoro le aile I o tono le afi. Amen. Le afi la le wa musa sai fa fitu. Amen. Ematotia. Ele aise me na te mawhaia on a penetrating le mumu o le afi. Nothing. That fire will destroy anything. Ya afi lana te whaamatia so se mea. Wa masani tamaia le paia o le atua. Wa masani le la ei le paia o le li. Whalongo le tala tamaia ya Nebuchadnezzar. So I fua oe le tupu. Mātou te le ifo I le tupua lena e whaia. E tasi ale suafa. Tasi fo I le ingoa. Lea I le langi, lalo ifo lalo langi. E tō tutuli ai tuli vai uma. Tasi a. Pau fo I leo le ingoa mātou te ifo iai. A ole fatusa le moe le ai. That's worship. That is worship. That is the declaration. Walato failon olato atua matautia. They declare that their God is able. Chelola oi. So chelol me malie. Lale umumu lefi. Shadrach, Meshach, Abednego. Are you ready? Are you ready? The fire is ready. Was soundly lefi. But heaven looks down. Woo, hallelujah. I like this part. Ematotia. Baba ai mai le langi. Lo tutu tangata totolu mole atua. Lako declaration. Lato failoa. Elema fire semea. Lo mato atua. Lo mato tutu molo mato atua. Hallelujah. Hallelujah. Now, I let to ua tolu le tono le afi. God. Woo. Ole atua lea. Lele wa savali atu. E te malamalama o le atua lea o savali mua. Amen. Le alfa fichauli o lo tulai mai o luma. Fatanga le nganga po ia. Fatanga le atua lea. O le nganga po ia o lau paanga. Fatanga o ia.
Oh, hallelujah. Hallelujah. Foi mai de tala tu spoia. Ino matala le nguto le ovengi. Lo ia tono le afi musa sai. For my Shataraka, Mesako, are you ready? For my Mesako, Abtaniko, are you ready? Let's do this. Let's do this. Hallelujah. Say, Lord, follow my, follow my. Hallelujah. Lewa mua mua le tangata fa. The fourth man, lewa mua mua. Lewa bele chupu. Lewa ngai mai. Hallelujah. Lewa ngai mai. Whoa! Vailata. Vailata. Lo yaila chua mai. Lo yaila chua mai. For my Yesu, o te letu ua oe. O te letu la fuaina oe. O te ate oe. Whoa! Woo! Hallelujah! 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 Yo baftianga, lo ya yo ia. Glory, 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 glory. Yo maftianga, lo yai oia. Yo puapuanga, lo yai oia. O mai, oia fama lo lo. O a maftianga o mai, fa mai le tua. Ote, yate, oi. Sia olima. Sia olima. Lo yai oia le menei. Lo yai oia le menei. Na te whawhei lo ai oi le pohole nei. The fire of my altar never burn out. The fire of my altar never burn out. Let the fire of my altar never burn out. Make me a house of prayer. Say, the fire of my altar never burn out. The fire of my altar never burn out. Let the fire of my altar never burn out. Make me a house of prayer. Hallelujah! My altar never burn out. Let the fire of my altar never burn out. Let the fire of my altar never burn out. Make me a house of prayer. The fire of my altar never burn out. Let the fire of My altar. never burn out. Oh, fire on my altar. Never burn out. Make me a house of prayer. Fire on my altar. Never burn out. The fire on my altar. Never burn out. The fire of my altar never burn out. Make me a house of prayer. The fire of my altar never burn out. The fire of my altar never burn out. Fire on my altar. Never burn out. Make me a house of prayer. The fire of my altar never burn out. The fire of my altar never burn out. The fire of my altar never burn out. Make me a house of prayer. The fire of my altar never burn out. The fire of my altar never burn out. The fire of my altar never burn out. Make me a house of prayer. Sia yo lima ile atua nei po. Tafia muli muli. Io tulanga. Tafia uia. Au bai o kalilaya. Awa o mai o le chachalo saima semiai le facho aga ike
tonu mai no ti u te e pai e tu samano ano ta fia muli muli leli ta fia muli o tulanga yo ta fia wia Mai ole talo sai masania le faccio anche che samane le faccio oh che te semane oh mai namo mai le alie Fatonu mai ti u te e pai e tu samalo e le fai ngofia ke riso ya choi le olo palaino lo finangalo e tono ke samani le o me matui ma me o ona lo finangalo ai sa e va ai mamau mai sa e sila ma le alofa ona le tangata te leo teimi e fa le tonu ai lan sabani au ina e koe reshaping ai o matou loto ma e fa pe mai wa uma no tawa vea wa o tinga mo e wa ola nonga o maftianga e tele isolo muli ina wa e fa mawala lohane lo finangano mai fa pe atu lo tama aua nei faya lo loto ave eselipu e uina o ona renga sai ai ila tau ilo finangano o te tau ave ina le ipu mo ila tau tama o te tūmo i la tau teimi whaingata. O i la tau hia no uma liwai. Ia e wha mangalo. Ma e wha manuia. Ia ngole soifua ma leo la ngole tangata. E wha pēa i te leo teimi tama. Nganga po ia te soani. Soani. No o wha i loa ia i la tau o te lea tu la fo ina i la tau. O te sau i teimi pua ngā. O te sau le teimi onga ai whitai o lato mo langa. O teimi o lato solo muli o le eise fia. Mo au i ai ni ngā. Lato te loa le mawhana o lo wha ngā po ia. Ngā lue ane o ai o lato loto. Te mai le ni po. O te tū whapulu vanga mo i lato. O te tatalo fo i mo i lato. Leli ie e whaaloa mai o lo ao. Ma e whaamanuia i o tangata le nei a fiafi. Mai lawa i se matua, e o lawa i se o pito titi. O i mātou na o ni mea whai ngā luenga. O na o ni o mea i a ao o e lo mātou matai. Ia e toi ngāo sia ma toi fau sia i mātou. Ni a mātou fōlinga i ate oe. Fo i atu ale vi inga i la wofia. Whamanui o tangata. Whamanui o lātou atu, whamanui o lātou o mai. Whamanui i lātou tongole ai, whamanui i lātou tongole nuu. So se mea tangoi o lātou lima, ia iai lau whamanui ana. So se mea se wari o lātou wae, ia tangia ai lo lele. So se mea lātou tautala iai, ia mana le upo e sau o lātou mutu. Whamanuia i o tangata. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ai se o mai,
Whaaloloa mai lo a ao whaamalolo. A wawe a wina mai lo upu mai whaamalolo. Whaafitai o whaalabalaba. E ata o e lo vi inga le pōlene. Oh, hallelujah. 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 Fatalo foi le silima.